Mwachiona chithunzi chimene chichitu chatengedwa dzulo ndithudi ku Sanjika Palace. Chithunzi cha fresh cha Peter Mutharika. Mungathe kuona kunena kuti no, he looks so energetic. Akuoneka kunena kuti to iyayi ali ndi mphamvu ndithu uyo. Eti kuda amene akuoneka ngati patient amene ali mwina make pa bedi kapena mwina achokera pa bedi pena pake. Akuyendera ti ma Jackson ndina take kuti mwina make ayimirire za mphamvu. Akuoneka choncho munthuyi. Kudaona kuti munthu amene mwina make anali ku chipatala akuti kaya ku Donald Gordon kaya ku South Africa. Ku chipatala cha serious kwambiri. Akuoneka choncho munthuyi. Mungathe kuona zonena kuti ya ndinkalamba zezo sitingakhale pasi to ndikumana kuti ndizabodza ndinkalamba pamene akuonekeramo ndi munthu wamkulu ndithu ndi gogotu uyuyu komana akuoneka kuona kuti no iye ali ndi mphamvu zidzati makamba kunena kuti pena mukamalimbana nawo anthuwa mangokhala zonena kuti mukaonjezeranso tunde kuti to energy mukaonjezera mphamvu zina zake zapadera. Kani athuyi ndi zonena kuti to tiyamba makamaka rupo kumbukira kunena kuti no dzana tinali pano pa Justin Tech Malawi kukamba zonena kuti ena akuti Peter Mutharika wadalika kwambiri akuti to ali ku South Africa iye akumayendera madora kumachita kubwera kuchoka ku US mphekesera koma location yomaliza omwe tinamuona ife yomwe tikudziwa ndi zonora ali ku Sanjika Palace sizi zonotsopano zithunzi zatengedwa ku Sanjika Palace koma kumachitika zotani tikamba nkhani imeneyo tingoyamba ndi kulowa nkhani yathuyi ndi kuti no mu newspaper ya aneba ijatu ya The Daily Times kumene kokotu pa cover page ayikapo chithunzi cha Mutharika ndi kuti akugwirana dzanja ndi mkulu wina timudziwanso ndani amene koma akuonera kuti notu APM 6 World Bank support akuonera kuti Peter Mutharika sopano basi tikufunafuna kupempha ndithu thandizo kuchoka ku World Bank akuti no thandizo lanje limeneli iyayi tiyambe nkhani yathuyi tsopano. Dzulo tu ku State House makamaka imeneyitu ya ku Sanjiketi ku Blantyre akuti Sanjika Palace kumene kuli Peter Mutharika kunapezeka zonena kuti to anthu ochoka ku World Bank anapita kumeneko kuti to akayendere Peter Mutharika akacheze naye kaya sana dziwo zono ali ku South Africa kaya na dziwo zora ali ku Sanjika kaya koma iwo anadziwa ndithu location imene ali Peter Mutharika direct ukafika kumeneko cha ku Sanjika Palace ndipo anakampeza Peter Mutharika kumeneko ndipo kunali zokambirana. Awatu ndi a World Bank Program Director amene amayang'ana za maprogram amene akuyendera World Bank ndekuti kunoko ku Africa asankha director wanyuwani yemwe dzina lake ndi Dr. Nathan Belete ndenda amene tikumuona timakamba ujeti Dr. Nathan Belete ndi anapezeko zoti apita amene kuti no akamudziwisenso Peter Mutharika kunota mukudziwa chani Neo tunde ndi program director wanyuwani sopano oyang'ana za program ndekuti kunoko ku Africa World Bank ndi neo nde bafari paseni moni tudziwisenso kuti nonde kuti zinthu zasintha ndi neo chanjani kumene kuja kupezeka zono basi tu Peter Mutharika namba kukamba zono kuti takulandirana bwana mwaitha kwambiri kubwera koma timafari ukati tisinanga ino nde a program director nyuwani thandizo makamaka kunoko zachira kumbali za chumazi fande tikuvulala kwambiri musewale zonena kuti no pali ma pressure amene tikumana nawo chifukwa cha zomwe zikuchitika pa dziko lonse lapansi uku tukamba za zinkhondo za ku Middle East uku achina Iran US ndi Israel akamapunthana ndi zonena kuti nonde kuti fezo tikhudzaso mwanjira ina yake nde panopa ndi amene tikufuna no support mwinaso kuposa nthawi zonse pano tikufunikira support lano ndetu kuti muthandize support imeneyo kuti mwina mwake mwina dziko lathu mwina tingatsitsimukeko. We need your support please abwana mutimvereko zinezi ene mpena bwera nonde kuti no Dr. Beleta amene ikunoti ndamva zimene mukamba komano ndizoona kuti ifeyo tionesesa ngati World Bank kuti tikuthandizeni ngati Malawi tikuthandizani kuti mwina mwake no anthu ovutika asachite nde kuti no kuphinjika kwambiri mpaka miyoyo yawo ikhale pa ziopsezo zifukwa za zinkhondo zonse so tibwera tikuthandizani ndipo chaposachita kompati khale kupanga implement kumabweresa ndithu nde ka rapid response initiative kuyankha ndithu mwachangu rueta ikandondomeko zoti tiziyankha mwachangu kumavuto amene maiko ena ake amene akukumana nawo ndetayika kandondomeko amene kuti tizitha kumayankha mwachangu ndeti Malawi tikuyilowetsa mu magulu amaiko amene kuti tiyankhenso mwachangu kuthandizani ndipo no izizi ndizoti ndekuti mwina mwake zingathandize kuti muime makamaka pamene mwina tikulimbana no ndi zinkhondo zomwe zikuchitika kuchanuko
zikuchitika kunjawo koma zikuti panga za effective ndiye tikulimbana nazo kuti time mwina mwake manji tikuthandizane choncho and zonoti amene Dr. Beleta amene tikamba zonoti ndi program director wa World Bank kunoko ku Africa anapeza kuti anaperekezedwa so ndekuti ndikagulu kake naso ka anthu kuphatikizapo so ndekuti no division director ndekuti chigawo chakuno kutsopano Zambia, Malawi, Zimbabwe, Tanzania ndekuti kuliso munthu amene akuyimirano ngati no azipanga report sinange uyu Beleta ndo Africa yonse ndi Africa jandi yaikulu ndekufunikiraso anthu ena ngati no nthumwi zake mwapadera ndekuti nthumwi yake ndi Dr. Firasi Radi amene sanaperekeza kuno okay amene mwina makazi thandiziraso kumapanga coordinate zinthu kuno ndekuti uja kumandipatsa maripoti ndekuti pena paliponse tikhala well covered kuno ku Africa so mudziwenso amene iyu Firasi Radi kuti mwina make tizendera limodzi ndekuti mukandifunene mwamfikira yeyu basi mukatero mwandipezatu moteromo ayi magayi chithunzi chapita Mutharika osangori chithunzi chapita Mutharika ujatu ndoyoyoru uja anthu amanena kunena kuti yayi akhangati kuti ali serious kuchipatala chani I think mawu amene tingakambe apa ndionena kuti anthu ena ake ndithu achita manyazi achitisidwa manyazi anthu ena ake akuyenera achite manyazi ndipo ngati alibe manyazi amene tunde kuti si munthu akuti tu munthu amene azikhala ndi manyazi munthu amene alibe manyazi si munthu amene yoyo ndeyo ngati sangachite manyazi atafalitsa nkhani zabodza zambirimbiri ndiye kuti tu amene si anthu yayi kawu munthu kokanacho kamo mwayiwo Peter Mutharika uchanda amene and ndinakamba that day kunena kuti okay ife location yomaliza patinamona ndikusanjika palesi now what is happening izi zachitika so kusanjika palesi komweko and I think kaya ndiliti kukuveka zono takhala kupita kaya kuli chikumbuso cha mapemphero kaya kumanda abingu akhala ndekuti awupitaso kumene koko I'm not sure komano ngati zingabwere we tizapanga confirm koma that's what I heard zenava zimenezo many kunena kuti the guy has energy and he's moving, he's working, pamene fans kuyankhula kunja yayi wadwala chane pa bedi ndekuti akupezi kuzura kuweka this is it akwira ntchito kupempha mathandizoni nakuti athandize fans yomwe kulubwa yonso mwayiona chifonde kuti forex ikabwera ithandizira ndekuti mwina magazina zake zikhaingari zepepukidwa kuno fatu chipena kupempha Peter Mutharika sizo adapempha jana apempha forex kunoti yayi tithandizeni World Bank ndimene mapezeka ndi forex apempha forex kuti forex ikabwera kuno ndere zithandizira kuti mwina make mafuta achakhaingararane sangachita kubwera direct kuti tithandizeni chanchani yayi mukuona ngati ngawapempha tithandizeni marumba awiri achimanga kapena marumba asoya nyemba nteja ayika akupempha tu forex tu munthu uyu kunoti yayi tithandizeni ndi forex kuti tizikwanisa kukagula mafuta acha tizikwanisa mwina magazina ndi zina zikhaingati dziko lidapepukidwa panopa these are very difficult times nthawi zovuta kwambiri tikufunikirabe mathandizano akupempha forex imene ithandize ndekuti omwe watu amene akulubwa ndithudi so muchite manyazi makaye that's what I can say ndiyeyo ndizoti anakamba kale kuti takuluakulu inetu ndikuzeni musandifunire zonena kuti ineyo ndife yayi musandifunire zoyipa mundifunire zabwino inetu kwathu I'm just the last person standing ere munthu omalizira ndithu mbanja mwathu mukuyima and okhalitsaso nde inuyo musabange zonena kuti basi mukhale basi ndikumandifunira zoyipa mundifunire zabwino tisafunirane zoyipa anakamba kalekale ndipo ankauza anthu amene tikunena pano anthu oswena anapezeka anatisiya anthu ena amene ankamunyoza nthawi imeneyo zambirimbiri this is good. What can we say? All the best, Mr. President. Always ifere manena zonate pamene life yanu yoronde kuti ili athanzi choncho kumalimba choncho ndizonena kuti ndekuti ifeyo timazozotero chiyembekezo chathu chili pabwino chifukwa ndekuti chiyembekezo chathu chili paino kupanga stabilize zinthu inuyo kusamukapo ndekuti ifere zakhalabe kumadabwa zonena kuti kodi magawo amene alipo apanga ngati mene apangira nkuludza fa nkuludza ambaziwa chimene amapanga
amazuzo oti Samuel kwena liyendetse motere so ngati muli available ngati mulipo chonje muli ni mphamvu chonje ife nde kuti tikwena tizingosangalala nde kusangalala kwa ife kusamangotha kusangalala kwa ifeyo basi kukhaiso nde kuti no wishing you and praying for you, wishing you well and praying for you. Tikufunani zabwino zonse komanso nde kuti anthu kumakupemphererani kunena kuti tu inu mudzigona kuti ali ndi mototo kunena kuti no fans dzai manyazi nde ipitirizebe kuchita manyazi tunkhani yake nkukhala iti imene yoyo ndithudi akuti